Oke. Ang tagak situ. Capek. Jul, langsung. Sorry, kawan. Hati-hati kau yo, tagak elok-elok kau. Mangariklah kapalo botak ang tu. Kok ndak balubang ko den buek. Jul, Boyke, kini ko ang cari si Medi samo si Kamba. Siap-siap untuak barburu, ah, barangkeklah ang lai. Ko kawan manyalamaik awak tadi, kawan. Biasonyo, kawan kan disuruah Jarot untuak mambunuah awak. Emang baa Jarot tu, Sanak? Ko batanyo kawan ka awak? Kawan kan anggota Jarot. Kan dek itulah, Sanak. Awak baru 2 ari ko karajo samo Jarot. Tapi batin awak ko taseso raso e. Antah dek a lah. Kawan ndak tahu Jarot tu sia? Jadi salamo ko Sanak karajo jo a? Karajo apo Sanak kini ko? Hah? Iyo ndak tahu awak doh. Jadi kawan ko salamo ko ndak tahu kawan Jarot sia. Jarot tu urang yang paling ditakuti di Padang ko. Lai tahu kawan, aus-aus si Jarot tu? Saho? Paket maksud Sanak? Serius kawan, iyo bana ndak tahu. A karajo kawan kini ko? Sumpah iyo ndak tahu awak doh. Apo karajo suruah Jarot. Patang awak langsuang dibawo karajo. Sajo tu langsuang sajo jalan dek Sanak yo. Jadi kawan ndak tahu aus-aus si Jarot tu? Narkotika. Obat terlarang. Hah? Narkotika? Jarot. Jules Julie van der Wijk, atau alias Jarot. Urang paling di ateh, paling tinggi kastanyo di Kota Padang ko. Polisi se indak bisa manangkok inyo tu. Siapapun yang malawan si Jarot, mati sia-sia di inyo tu. Malam ilang urang di inyo tu. Kawan jan dakek-dakek si Jarot tu. Awak lah kanai sakali di inyo. Ndak sasai karajo awak di inyo tu. Dek a, patang ko awak diagiah ubek. Ubek talarang tu perai, gratis. Kini awak mintak-mintak, sato kini kahidupan awak kacau kini ko. Mungkin sampai siko se awak, kawan. Awak kan rencana awak cabut dari Kota Padang ko lai, awak pai ka Batam lai. Jadi, salamo ko barang haram yang awak anta tu? Astagfirullah. Kurang aja Panjul jo Boyke, nyo kicuah sa. Nah itu, Sanak, sabalum Sanak pai ka Batam, rancaknyo ancua bisnis si Jarot ko. Ibo awak jo generasi muda, Sanak, ancua masa depannyo gara-gara narkoba ko. Rusak dek nyo beko, Sanak. Alah. Cubo tele se kawan lai. Malawan si Kaliang se awak baduo kalah, wak. Paling lawan si Jarot, wak. Ah, ka awak apoan sinan? Tibo wak sinan mati. Malam ko bisa ilang wak dinyo. Awak iyo ndak talok doh, kawan. Halo, Bos. Ndak mungkin wak padian sanak pai ka Batam kini doh. Sadangkan nyawa sanak sadang tarancam. Lai ka mungkin sanak pai ka Batam? Tibo Jarot beko mangapuang sanak baa? Oh iyo, awak Malik. Awak Jeremy, kawan. Beko sia. Istirahat, ado kadai awak di sinan. Istirahat sia sinan ni. Kadai awak di ujuang tu. Jadilah. Hebat lo aku cari pitih daripado kamu lai, Dek, ah. Utang awak kini lah lunas samo Jarot. Awak baduo kini karajo samo Jarot. Hah? Apo mukasuik kamu ko, Dek? Kini turuik se lah kecek awak. Ndak mungkin utang sabanyak itu awak bayia doh. Sanindaknyo awak bisa baranti maliang untuak samantaro. Kini Jarot nyuruah tampeknyo sabanta. Awak pai dulu. Op, op, tunggu, Mat, tunggu, Mat, tunggu, tunggu. Nyo barang iko, Ang? Oh. Ado parintah dari Jarot. Jarot nio Malik iduik-iduik. Ko tando jadi dak, yo? Peredaran narkotika di Indonesia semakin menjadi-jadi. BNN bersama Polri dan Bea Cukai terus bersinergi untuk membongkar jaringan sindikat narkotika yang menggunakan berbagai modus. Pelaku peredaran narkotika dijerat dengan Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika dengan ancaman maksimal pidana mati. Bos, si Kamba nio bakabua. Ya. Sa, sa. Assalamualaikum. Tu, Alek. Jadi di siko awak kos samantaro, Lek. Ambo di siko ndak ka tahu si Jarot. Kawan-kawan yang lain ndak ka tahu ge di siko awak kos siko. Ambo siko lah tampek ambo strategis. Mungkin samalam ko awak aman dari si Jarot. Mungkin tu bisuak pagi mungkin awak barangkek baliak pulang kampuang, awak pai ka Batam. Tapi ati wak indak lo sanang macam ni. Raso-raso kanai intai wak dek komplotan Jarot ko. Iyo mungkin lah strategis tampek Jeremy. Inyo se anak buah banyak. Lai ka aman rasonyo tu. Bos, si Medi tadi lah awak hubungi, nyo sadang di parjalanan. Sabanta lai tibo kamari mah. Yo. Tapi menurut awak, untuk samalam ko awak aman di siko. Ndak ka ado se anggota si Jarot samo anggota yang lain kan mangacau di siko. Ko tampek awak siko ko aman. Bukannyo waang yang maambiak tas den kapatang? Tu masalah baduo tu. Ko markas Jarot. Artinyo, ang lah bagabuang baduo di siko ko untuak mamburu Jeremy jo Malik. Paham ang? Akhir-akhir ko acok sakau. Manyandiri surang se raso. Dek gara-gara wak ko baru baranti dari narkoba. Baa caro solusi, Malik? Mahilangan sakau wak ko. Tiok malam wak sakau taruih. Sakik palo wak. Bos, lokasi target alah terpantau, Bos. Jadi, sanak amang nio ka baranti bana untuak mamakai narkoba? Ko lah, wak ado aia putiah, minum siko nyo banyak. Wak bukan urang bailmu tinggi lo doh. Tapi yang wak tahu kan, aia putiah ko bisa mahilangan zat racun dalam tubuah. Itu bana nan den tunggu. Ang Boyke, Jul, ang yang baru, ang ciek lai. Awak siap untuak baburu. Paham ang? Oke lah, Lik. Makasih banyak, Lik, ah. Mungkin istirahat. Jadi. Bos, bos, oh, Medi, bos, Medi. Manga Medi, manga, manga? Medi, bos. Manga Medi, manga? Medi, bos. Manganyo? Medi overdosis. Overdosis? Iyo. Tu ndak bisa bergabung kamari doh. Kini ko ngumpul sudah lah lu. Yang ado se dulu yang datang. Lah. Jadi. Panjul ma, Panjul, Panjul? Oh, panggil, panggil. Bako sorang se, Panjul ma, Panjul? Panjul tu di belakang. Ah, panggil capek. Oh, jadi, bos. Langsung. Lah sanak, sampai di siko sajo dulu. Mungkin lain ado wakatu, awak basabuik aja. Hah? Mungkin ndak terminal sanak di sinan, untuak ka kampuang? Awak ado urusan ka situ sabanta, sanak. Oke, sanak. Ang batele-tele se ang, Jul. Tapi ang ka mambaok si Medi kamari. Bara ang agiah barangnyo? Baa kok sabanyak angkang tu ang agiah sampai overdosis lo paja ang buek? Iyo, iyo, maaf, Bos. Salah, Bos. Stop! Anda mau ke mana? Dima Jarot? Jul. Ado babunyi tu. Ang cek kalua lah. Ah, Boyke, ang cek capek. Ai, Liang, ang salamaik barang di ujuang. Jadi, Bos. Wah, oh, tu, tu. Jadi, Bos, siap, siap. Capek. Bos, si Malik, Bos, si tupek kampuang, barani mangacau tampek awak. Mangacau? Yo. Ang kaja paja tu lah, ang abisi nyo. Siap, Bos. Yo. Oh, tunggu sabanta, ang pacik ko di surang, ah. Ko untuak ang, Jul, ang Boyke, ang pakai lansuang. Lansuang ko suntiak, ang suntiak ka badan ang untuak jago-jago, supayo kuek badan ang baduo. Lah. Ang cari lah paja tu di lua lai. Ado manelpon ka Liang sabanta lu. Pai capek! Iyo, Bos, Bos. Jeremy! Dik! Taruih se lah! Bialah lah mahajar paja bencong ko! Bagabuang. Dari ma tiang kamari? A tujuan kamari ang? Tolong jo caliak-caliak si Panjul, kok kama painyo biko, bawok ka rumah ko baliak. Awak ni maajak Panjul pulang. Ajak pulang, ajak pulang. Weh, kau! Ako diagiah ati mintak jantuang. Diagiah utang kau berkhianat. Lai jaleh di kau. Ado nan kau lawan, ha? Ado nan kau lawan? Ado nan kau lawan? Dak usah urus urusan den, yo. Aden tagiah ang tampek tingga. Tapi ang bakhianat! Ayah jo mande nio Panjul pulang. Mako ambo kamari. Kecekan ka urang gaek den tu, aden lah mati. Aden dak ka mamijak rumah lai doh. Uruih se urusan ang, jan uruih urusan kaluarga den. Tupai! Ndak ado itu, Jul. Ko den tampang deh. Bunuahlah den, ya, bunuah, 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 bunuah den. Aden tu ya anak durako, aden anak durako. Jul! Lik. Jul! Panjul! Jul! Panjul! Panjul! Ya. Jeremy! Jarot! Kalua! Yo hebat ang. Barasiah anak buah den sadolah dang yo. Ang pengkhianat, tumbuang. Den agiah ang karajo sanang, ang ancuan bisnis den. Ang badopan jo den. Santiang ayo. Hebat. Mati ang. Jarot ang lawan. Jarot! Kuat dah! Den agiah palajaran lu. Baraso, eh? Hah? Barani ang malawan Jarot, itu akibatnyo. Paham ang? Bana jadi Malik pulang kampuang. Pak awak Malik baputa arah Malik ka tampek yang lain. Awak kecek Malik ka terminal, pun Malik ka arah tujuan lain. Awak dapek pasan dari gaek si Panjul, nyo manyuruah Panjul pulang. Bisnis Jarot ko harus awak ancuan. Narkotika ko ndak buliah taruih beredar di kota awak ko doh. Ancua generasi muda. Telah terjadi pembantaian massal di sebuah bangunan tua di daerah Bypass Padang. Lokasi ini diduga merupakan markas dari gembong narkotika. Polisi masih melakukan investigasi terhadap peristiwa tragis ini. Namun, masyarakat sangat berterima kasih kepada pelaku yang dianggap telah meringkus gembong narkotika yang kerap kali meresahkan masyarakat. Masyarakat menyebutnya sebagai pahlawan rakyat. Di tangah galok jo tarangnyo nagari, bamacam-macam bala nan tajadi, nan sapatuiknyo maukiah prestasi, malah narkotika nan bapuji-puji. Patinggakan ayah jo mande di rumah, manggadangkan jo susah payah, mandoakan dari siang sampai malam, baharok buyuang ka manjadi urang. Narkotika bukanlah jalan hiduik, mambuek generasi lupo sagalonyo. Bukaklah mato jo talingo, sadarkan anak cucu kito, urang tadakek jo kawan-kawan, narkotika adolah lawan. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put 'em on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me, respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way. I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. 'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build